An da wäre mer nees bei enger weider Episode vu Splatoon 2, der Octo Expansion. Jo, lescht Kéier war et wierklech e Part. Do si mer genuch gefuerdert ginn. Also mein lieber Jolly, hei Flummingen halen ech mer ganz gutt an Erënnerung. Marinemuseum hunn der mam Goldfischkanoun bësse gewisen, wat mer kënnen. An haut um Drehwerk, ja, dat hate mer schonn eng Kéier mam Datentransmitter. Dat Deeg wahrscheinlech dréint. Dat mir musse kucken. 8 mol. Ja, dat do kenne mer. Ech si gespaant, wéi schwéier et dës Kéier wäert sinn. An hei ass eben de Virdeel, déi 8 Datentransmitter sinn och 8. Ah. Okay, ech si grad si grad ziemlech iwwerfuerdert. Am Sënn vun Schnëtte mat gerechnet, ma sou eppes hei kréien. Holy moly. Allem gerechent. Aber net dat do. Also wir müssen hei lo nach logisch denken können. Uiuiui. Können wir dat? Das ist die große Frage. Ech schwätze grad erëm net, well... Well ech erëm faszinéiert sinn vum hei System. Wat se sech do erëm afale gelooss hunn, also oh. Also Dir mierkt, mir sinn am an engem Cube. Oh, dat do, ech weess net, dat do sollt sou gemaach gi, Kanner. Ech hunn eescht dat Gefill, nee. Dat ass eng Katastroph hier. Fir do den de Läsch ze kréien, einfach dat logesch Denken, man ech lo schon Flabberbox. Ja, lo gëtt et wierklech, also du musst de Mir hunn d'Géigner elo zwar all eng Kéier geditscht. Mir sinn awer e bësse grad lost, ne? Lost am Sënn vu mir nëmme déi Mauer do. Dat kënnen eis Gléck probéieren. Se merken, et klappt awer iergendswéis. Mat eiser Denkaart a Weis. Mir kréien esou déi, déi, ähm, déi Mini-Challenges, déi Mini... Mir kréien Challenges gemaach am Sënn vun musse wëssen awer eréischt si wéi mer eis uleen. Bon natierlech ass deemno wéi déi Cube déi Cubes hei sech dréinen ass awer och bëssen eng Chance dobäi soen ech elo mol hei an de Raum. Mee bon, d'Chance ass elo geschwë fort. An ech mengen no all Checkpoint... No all Checkpoint spawnen och nei Géigner, déi dech bësse sollen an déi Richtung, richteg Richtung, oh mein Gott, mein Lëtzebuerger, Junge, richteg Richtung leeden sollen, musse, kënnen, ech weess et net. Ja dach. Dat bauen se elo bewosst an. Mir wat muss soll nees ginn eigentlich. Dann erst sie so äh, Leitfaden halt nach solle fannen. Ich meine schon. Ech stelle mir grad d'Fro, den heite Level oder deemools deen, deen, wou mer einfach op der ganzer Plack, déi sech automatesch gedréint huet. Hei muss de selwer meng ech méi Initiativ weisen. Initiativ weisen, aber kann man net do ran, gell? Oder dach? Gëtt eekleg zwar lo, gell, well... Ähm Mal hei. Mir kréien dat och hin. So, lo ass just nach een. Hallo, Fro, wou war deen da schon, ey? Okay, den ass direkt hei. An hei hu mer de Misär. Mir hunn de Misär. Dann hei kee Buedem méi, an do hu mer... Der lo wirklich so Ich überlegen. Oh, si gutt am Iwwerleeë, Koller. Richteg Spaass gemaach huet dat doten. Juijuijuijuijuijuiui. Also, ech freeë mech op déi nächst Levelen. Ech soen iech éierlech, d'Eflin hunn ass awer eng vu menge Favoritelinne elo definitiv. Wisou? Dat ass scho wierklech, voilà, mir gi mol dat alles eis sichen. Mir hunn do, ja, den Don eis Helm erëm weckeg gemaach. Eis sechst Z hu mer fräigeschalt. Wien ass elo, ech sinn elo eng 8, dat ass e bësse vläicht eng Referenz op d'Aachterkuchel. A mir hunn 64 vun 80 duerch. Mir hunn hei elo Den Här Bär vun der Bär GmbH domadder fräigeschalt an den F ass kompletéiert. Mir schwätze lo mat dem a mir schalten eis eppes fräi, wat mer definitiv verdéngt hunn. Mir kréien dofir Kam Kamabo-Stiefel Replik. Also der ass dat geschwë ganz kompletéiert. Op jiddefalls, mir kompletéieren also haut déi F-Linie mat, hale mer ganz gutt an Erënnerung, An hei ass jo dann de Dojo der Ehre, besiege den Obermotz. Obermotz, mir hu se ugefaang mat Obermotz. Kréie mer awer e Comeback? Boah, dat wär ze heavy, gell? Mir maachen en, mir maachen en. Mir wäerte wahrscheinlech op d'Schnëss falen, mee dann hätte mer wierklech déi F-Linie ganz erëm fäerdeg gemaach. A mir kréien hei da wierklech just eis Seepisphäre. Nobermotz soll net, dass dee mam Vëlo dee do zréckkënnt. Dach. Dat do war d'Vëlo-Stage. Den Octo Samurai, also mir kréie wierklech nach eng Kéier op der F-Linie hei wierklech ee gäile Moment. Oh, déi war sauer. Mir kréien e gäile Moment erëm eng Kéier beschert. Am Sënn vun, se ginn eis deen och elo nach zréck. Ech wëss net wéi dee gaangen ass, gell? Ech mengt war ganz afliewen. Dach, dat ass ganz afliewe gewiescht, sou war et. Bis elo erëm en Checkpoint erreecht hunn an ech hu e bëssen d'Gefill an ech hunn d'Hoffnung net opginn, dat mer all Géigner, all do wäerten och nach Levels op iech duerkommen. Mee jo, also mir do, mir gefält dat. Sou, elo kréie mer méi béise Roller, méi Saltien. Ah jo, den Octo-Samurai. Do sinn awer ferm ausgetrickst, also. Oh mein, wow. Dat do gefällt mir wirklich. Bon, mir schon näischt méi ze verléieren. Den hei ass mir och méi sympathesch. Ah, ech wollt schon well. Ja, fort. En ass hartnäckeg. Ah, dat ass richteg hartnäckeg, wann dat duerch de richteg kritt. Mir sinn och éierlech gesot ze aggressiv momentan. Mir sinn ze aggressiv, well mer ze vill vun eis iwwerzeegt sinn. Oh, jetzt awer och do eppes drop. So ass zum letzten Checkpoint okay, dat heescht mir egal wéi eng Passage gepackt a déi 3 Mil ginn ech lo gär aus. Well ech dat do haut awer wëll finishen. Dann hätt ech déi ganz F-Lane komplettéiert erëm a 5 Parts. Ah, Zaza lo. Wünsche viel gelueft, dann fängt man awer wirklich, wirklich mir unsympathisch zu ginn. Onsympathesch ass mer awer trotzdem egal. Mir kréien eis lo awer an déi drëtten a leschte, mengen ech, Passage gesat. Ass elo gespaant, wat elo kënnt. Ah. Der gëtt awer méi schwaach am Sënn vun... Ja, schon bal erëm doriwwer geflo, Kanner. Also. Komm. Merkst du, dat Gitter da war? Fléien awer driwwer, ne? Äh, ja. War lo lescht, ech net opgepasst. War dat lescht Checkpoint? Ech hunn einfach net déi richteg Linn. Ech ginn ze aggressiv ëmmer do dran. Ech muss méi defensiv. Méi Gedold hunn. An Hallo Réckzuch. Der Glecki verstand. Ah, mir sinn erëm ze blöd. Well mer erëm ze aggressiv raknatschen. Ech verst... Mir cheaten net. Mir geheie vill, vill Suen hei eraus, well et e J-Level ass. Dann ëmmer Réckzuch. Mir hunn verstanen, wat doraus war. Mir hunn erausfonnt, wéi déi Taktik geet. Ass net schwiereg gewiescht. Explodéier elo wann ech gleef, elo fänks mer un. Ah dach, du explodéiers. Piu, also och hei rëm gepackt. E schéine Retour vum Dojo der Ehre an Sphäre vun der Krieger vum Samurai, also Obermotz, a mir kréie 4500 zréck, dat heescht mir hunn 1500 just minus gemaach. Domadder denken ech kann ee liewen. Op jiddwerfalls mir hunn de J, den éischten dann och do gefinished, respektiv de leschten. Mir hunn eng schéi Mutz hei krut an wann ech et richteg verstan hunn, soll de J dat do dee lescht Level gewiescht sinn vum ganzen, vun der ganzer Octo Expansion. Egal wéi, mir maachen nach eng Kéier e schéine Resumé an dann ass de Part schéin eriwwer. Mam Obermotz op Presgau, do hu mer e Retour mat der Alufolie gehat an hei hu mer eis Zäit gelooss gehat, wéi der jo gemierkt hutt, a mir haten eis richteg gutt Zäit gelooss. Ballonen zerplatzen op eng positiv Aart a Weis. Hei wësse mer scho méi wat war, well mer dat am F, am C05 gemaach hunn. Hei hate mer Ballonen, déi waren net sou einfach, wou ech bësse geflucht hunn. D'Géignere. Klappen an do zum Schluss eng béis Iwwerraschung, dat mer laang hu missen aushalen. Skulpturepark ass och schonn eng Zäitchen hier, am C-Level war dat, wou mer wierklech en Hond-Mippchen hu misse bauen. Am 08 hu mer eis wierklech domm ugestallt gehat an mir hunn ferm missen iwwerleeën. Marinemuseum war eng Goldfischkanone-Sessioun dran. Hei hu mer Datentransmitter eis och missen ustrengen an zum Schluss nach den Dojo der Ehre bësse Samurai-méisseg zréckgesinn. An egal wéi, ech mengen den F, d'F-Linie ass meng perséinlech Favoritten-Linie bis elo. An dir kënnt mer jo och mol eng Kéier an d'Kommentarer schreiwen a mer Bescheed soen, ob dir der Meenung sidd, dat d'F och zimlech eraus erausgestach huet an ären Aen. Mir ginn nächst Kéier dann hei, kucke mer, Ja, den do kréie mer net. Mee mir schaffen eis da mam G01 a G02 virun. Dir gesitt, mir hu jo do schonn eng Kéier, jo, aus Versehen virugeschafft. Wien et nach weess, den C ass gläich e G, ne? An da mierkt der, dat mer séier mam G am Fong duerch sinn. Schwätze mer léiwer net ze fréi, net dat mer hei eng béis Iwwerraschung kréien. Mir gesinn hei also nach 3 Levelen, an do ass och en Idiote-Level dobäi, wéi mer scho gesinn. An da wär de G och scho komplett. An da giff et da Richtung H goen. An ech mengen den H fänkt mer mam 02 un. An da gi mer Richtung H0. Na, do komme mer net hin. An dann d'J-Levelen an och de J gesitt der, et ass scho villes gemaach. Sidd also gespaant, ob et elo viru geet an deem do chilli-milli gemittleche Level-Modus, am Sënn vu mir maachen zwee Levels pro Part. Oder komme mer un d'Verzweiflung drun? Ech soen iech Merci fir d'Nokucken, mir hate rem gäil Momenter mateneen. Et gëtt elo e bësse méi laang keng Paus gemaach mam Ophuelen, well ech hu lo rem e gudde Mount um Stéck opgeholl, nämlech d'Evelyne ass am Endeffekt completéiert ginn. Merci fir äre Support a maacht et gutt, bis nächst Kéier, ciao ciao.